hari kedua kami di Bali. Sekarang kami sedang mengunjungi Bali Bird and Reptile Park. Ini keren banget di sini, suasananya adem. Mau tahu gimana keseruannya? Ikutin kami terus. Bird Park ini tiket untuk dewasa itu seharga 100.000 dan untuk anak-anak 50.000 saja. Dan mana nih, untuk yang di bawah 2 tahun atau 2 tahun pas itu free charge, jadi nggak kena tiket. Enak kan? Yuk. Nah, kalau di sini ini area bayi-bayi burung, ruang inkubasi. Jadi telur-telur burung dan bayi-bayi burung tuh dirawat di sini. Tapi sayangnya kita nggak boleh masuk. Kalau ini ada jalak Bali, jalak putih. Ini udah langka banget ya. Ini jadi salah satu ikonnya Bali di sini. Nah, di sini kamu bisa, udah ada papan petunjuknya nih di bawah. Ini mesin pengekamannya seperti ini. Dan bayi burung waktu baru menetas begini. Nah, ini gambaran usia anak burung 1 sampai 10 hari di sini. Dan berikutnya, wah ini udah bisa mulai jajan makan nih. Udah MPASI burungnya ya. Ya. Bunda. Betul ada ini. Mau foto keluarga dulu di sini sama burung-burung yang ada di Bird Park. Ini kata masnya ada beberapa yang boleh dipegang, ada beberapa yang nggak boleh dipegang. Lagi PMS tuh yang nggak mau dipegang. Ini boleh dipegang ini. Ayah ngerekam dulu. Ayah. Ini boleh dipegang. Iya mak. Kukunya lumayan tajam. Nggak berani pegang ya? Enggak. Burung kamu bisa nggak geseran ke yang ada kainnya? Karena masih agak sedikit gerimis, jadi kita berteduh sebentar di restonya. Dan kalau misalkan beruntung nanti di sana itu akan ada pertunjukan, ada atraksi burung-burung. Dan ada juga nanti yang kalau misalnya pelatihnya itu mau ya, nanti itu bisa di tengah resto ini, burungnya bisa terbang masuk ke dalam resto. Nah, ternyata keberuntungan kami nih teman-teman. Meskipun di luar agak gerimis, tapi pertunjukan tetap berjalan seperti biasanya di area rainforest. Di sini kalian bisa melihat burung-burung cerdas yang sudah dilatih sedemikian rupa. Mereka mengikuti instruksi dari pawangnya dengan sangat baik. Setelah pertunjukan selesai, kami melanjutkan perjalanan kami berkeliling di area Bird Park. Di sini ada banyak sekali koleksi burung di berbagai daerah, mulai dari Pulau Jawa, Bali, Sumatera hingga Papua, semuanya ada di sini. Di sini kalian juga bebas berinteraksi dengan burung-burung besar. Semuanya dilepas tanpa cage loh. Tapi pastikan tidak mengganggu ya, supaya tidak seperti ini. Avia nyaris dipatuk dong sama pelikan.
Di bird park ini kita ketemu merak yang cantik banget. Nah, merak jantan biasanya memiliki bulu yang lebih indah dari merak perempuan ya. Mereka biasa mengembangkan ekornya untuk memikat betina maupun menakut-nakuti lawan. Kayak yang satu ini nih, maunya nakut-nakuti bunda, malah dia dong yang takluk. Wow, kayak gaun. Ini kalau nggak salah kemarin saya pernah baca burung kedua terbesar di dunia, dan dia punya cakar yang kuat banget. Uniknya meskipun dia ini burung, tapi itu bukan bulu yang menutupi badannya, justru rambut ya, seperti malamnya pada umumnya. Satu ekor kasuari dewasa kalau udah ngamuk, dia bisa ngerobohin pintu, guys. Koleksi-koleksi burung di Bird Park Bali ini bisa dibilang sangat lengkap ya. Hampir semua varian burung dari hutan-hutan Nusantara ada di Bird Park. Burung yang biasanya hanya kalian lihat di TV bisa kalian lihat langsung di sini. Seperti burung pelikan, bangau marabu, semuanya ada di sini. Setelah puas berkeliling dan merasa lelah, jangan khawatir, selalu ada spot bersantai untuk sejenak merilekskan otot yang sudah capek berkeliling di Bali Bird Park. Nah, ini koleksi terlangka hanya di Bird Park ya Bali. Ada merak albino. Ini macam-macam di sini ya. Tuh, di sini kalian bisa melihat burung terbang dari ranting pohon, dahan ke dahan ya. Ini ada, ini bebek, bebek hutan, bebek hutan, agak bau. Sini. Bebek yang lain. Nanti kak, waktu kalian masuk ke Bird Park ya, di tiket masuk itu dibekali dengan peta. Itu jangan dilipat aja ya, itu wajib dilihat, karena kalau nggak pakai peta kalian bisa kesasar kemana-mana, ketemu masnya lagi. Udah tadi mas. Udah di sini kalian bisa foto bareng macam-macam burung di Bali Bird Park. Udah foto di depan sama burung makau ya. Ini apa? Nak bawa apa ini? Ini salah satu penghuni reptil park. Ini warga pindahan kayaknya ya. Udah lapor RT pak. Ada komodo di Bird Park ya. Yang ini Pak Junet, yang ini Busur. Koleksi burung yang udah mulai langka itu di sini ada loh. Ini contohnya Dara Mahkota Victoria. Ini kalau nggak salah zaman saya SD dulu di RPU L apa RPAL ya, dia tuh masuk dalam golongan burung langka loh. Di sini bisa ada, hebat ya. Cara menyebutnya berontok apapun. Kunjungan terakhir di Bird Park, lagi-lagi kami disuguhi dengan pertunjukan Bird of Prey. Jadi di sini mereka menampilkan kemampuan-kemampuan burung-burung predator mereka. Para kiper di sini tetap melatih burung-burung predator mereka agar insting alami mereka tetap terjaga loh. Berkomunikasi dengan dunia selain lainnya di alam.
Namun dia memanfaatkan juga untuk menandakan wilayah kekuasaannya. Jerry memiliki warna bulu yang sama, yaitu perpaduan antara warna coklat dan hitam. Nah, warna bulu yang sama ini membuat semuanya perhatikanlah ke arah sana. Here we go. 3, 2, 1. Okay, something good. Alright. It was very quick and good. So, how about okay, very high. That's very good. Well done. Nah, jenis elang bondol ini mirip sekali dengan elang bondol Singapura. Namun mereka dapat sambil mengintai mangsanya seperti burung yang berukuran kecil. Nah, jenis elang bondol ini juga sama seperti pemangsa lainnya, memiliki pandangan mata yang tajam. And hold it straight. Okay, good. Your hand or your fingers under the tree. Okay, good. Ya, di bawah nempel jari-jarinya ya, biar nggak hilang nanti ya. Okay, keep slowly. Are you ready? Yes. Okay. Everybody now let's see together how fast the brave mini kite steal the food from the waitress tray. Oke, kita lihat bersama-sama seberapa cepat orang ini menyambar makanan yang kita taruh di atas nampan. Lagi. Itu karena kawannya ya, dia yang paling curang. Akhirnya sampai juga di pintu keluar. Lumayan keliling-keliling 2 hektar ya. Itu aja deh petualangan kita hari ini di Bird Park. Tetap bareng saya dan keluarga, karena kita masih banyak akan mengeksplor tempat-tempat wisata, penginapan-penginapan murah, dan kuliner-kuliner. Saya Ayu, suami saya, anak saya, itu juga anak saya. Ucapkan terima kasih. Jangan lupa klik like dan subscribe. Dadah.